Bello. Eccolo. Eccolo. Era el momento topico. Era el momento topico. Dai, tira, guarda. Bravo. Bello, bello, dai, che buona! Fuori, fuori, fuori. Questo è bravo. Mamma mia. Aia, aia. Attenzione! Vai, vai! Vai! Bravo! Insisti! Dai, via! Quando sbaglia.